Banata mo na. Sige na, magkanor. Hihipa mo. Oh, sige. Sige. Oh, yun, may pilay siya, ganun mo. Na, boy! Oh, di ba, uy? Oh, dinaramdam niya yung ano. Oh, oh. Oh. Okay? Umiinit ba? Umiinit? Sabi ko sa'yo, magaling yan eh. Magaling ka? Oo. Magaling ka? Hmm. Si Mang Kanurkaw? Oo, Malalim! Malalim! Eh, Malalim! sige lang. Okay. Okay. Okay? Okay. Oh, Okay. Magaling ka maggamat? Magaling yan. Ikaw si Mang Kanor? Oh, ako yung ano. Agay. Hindi ako, boy. Ma'am!